Herkese merhabalar. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Demet Özdemir ve partneri Engin Akyürek ile beraber kanalımda hoş bulduk. Bir zamanlar Adım Farah adlı diziyle başarıya ulaşan çiftler şimdi de yeni dizilerde oyunculuğa devam edecek. Güzel görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.